E ta pa di 10 aña consecutivo cu aeropuertonan den e region aki ta topa cu otro pa discuti temanan comun di seguridad riba rampa. E comision ta consisti di aeropuerto di Aruba, di Corsou, di Bonaire, Saba, Statia, Sint Maarten, Antigua y Surinam. Tur aña nan ta topa na un di e paisnan miembro den un esfuerso pa comparti miho practicanan den seguridad di aviacion. Aeropuerto ta cay lanta riba su seguridad, un tema masha delicado cu no tin espacio pa competencia, sino mas bien union pa garantisa seriedad den ehecucion di normanan vigente. Manera mi ta bisa semper, aeropuertonan por competi cu otro riba tur aspecto, menos riba parti seguridad. Seguridad operacional y seguridad en general ta un punto cu bo no por competi riba dje, e ta un punto cu nos tur tin cu yuda otro, paso ta un biaha un incidente ta pasa y e ta laga un sabor amargo pa e pasahero y pa bo aeropuerto pa hopi tempo, sin conta e gastonan cu bo tin mara na dje. Y den e direccion ey tambe nos ta traha hopi duro como ACI, cu ta e organisacion internacional cu basicamente ta bin cu proceduranan y best practices pa yuda aeropuertonan tin bo hazardsnan bou control, pa bin cu proceduranan cu por yuda nan pa mehora nan y pa preveni cu bo ta haci inversionnan grandi y hisa risiconan na bo aeropuerto. Entre dia 17 pa 20 di mei, aeropuertonan den Caribe Hulandes y region ta topa cu otro den Marriott na Corsou, cu agenda largo pa atende varios punto di interes comun. Cada management team di cada airport ta support bo. Cada aña nos bay na un airport y tin gasto envolvi. Pero e airport ey ta support e filosofia di e comision. Y den caso cu e aña aki nos riba 10 aña y Curaçao Airport Partners ta esun cu ta organisa e aña aki y nan ta esun cu ta sponsor e comision di Curaçao. Pasobra bo tin caso envolvi, so den caso di nos, nos ta bay usa Marriott como e punto cu nos ta duna nos sesionnan y bo ta wak cu bo tin un prijs na dje di. Si, tur airport su management ta commit na mes, pasobra bo manda hendenan na e otro airportnan, ya, bo tin paga ticket, bo tin paga estadia, pero esun cu ta host na otro banda ta zorg pa tin e parti di lunch merdia, por ehempel, bo na mes koffie. Di cada cos bo haci den mundo tin e prijs na dje, pero mi ta kere pa nos por ta ya e parti di safety di rampa, mi ta kere tur airport ta inverti pa nos por tin un sistema in place cu nos ta sigur cu ora avion touchdown para e rampa y borde off blocks y despega cu e proceso ta safe. Esey tambe di cada un di nos airportnan, no? E acuerdo entre aeropuertonan den region tin su beneficionan di cual tur ta aprovecha di dje. Cada un tin limitacion, pero hunto nos ta forma un bloke fuerte. Toevallig, otro siman mes, nos tin un audit tambe tuma luga aki na Aruba, door di ACI mes. ACI a cuminsa 3 aña pasa cu un producto cu yama APEX, cu ta Airports in Excellence, caminda cu nan ta provide technical expertise di hendenan expertonan rond di mundo pa yuda aeropuertonan haci audit riba sistema operacional di aeropuertonan. Esaki ta juist e idea cu ta bin cu hendenan di afo, wowo nobo, pa wak bo operacion, hopi biaha ora bo ta den dje diariamente, tur e detaye chikitonan. Biniendo cu hendenan di afo, bo ta wak cosnan nobo, nan tin nan experticio, nan ta bin cu nan experiencianan y nan ta duna feedback na esaki. Esaki ta precisamente locual nos a cuminsa cu 10 aña pasa den nos region caba. E Island Airport Safety Committee ta hasi esey. E ta bin cu hendenan hunto, expertonan hunto den ramo. Cada aña nos ta hasi un audit na un di aeropuertonan cu ta miembro. De audit e findings nan di audit ey ta bay den un rapport pa e management, anto ta bin un follow up riba dje. Awor ta importante pa enfoca riba futuro, riba mas forma pa garantisa seguridad riba rampa, tanto pa empleadonan, avionnan y pasaheronan. E importante ta den e summit aki, mi lo bay focus un tiki mas riba e parti di locual nan yama Smart Airport. Nos ta bay splica un tiki riba tecnologianan cu nos a implementa primordialmente aki na Aruba pa mehora servicionan pa nos pasaheronan tambe, pero reduci gastonan operacional, manera tecnologianan nobo, tecnologianan di LED, procesonan cu nos a implementa, bijvoorbeeld e APC, cu ta Passport Control Kiosk nan, caminda cu e pasahero ta haya un seamless service nan ta di curbside te ora cu e avion lanta, pasando door di tur e productonan, tur e procesonan cu e aeropuerto por brinda, di un manera facil, eficiente y teniendo costo operacional hopi abou. Esey tambe ta mi focus na summit aki y mi ta looking forward pa comparti nos experiencia aki na Aruba. ku otro aeropuertonan i otro organisashonnan den region pa wak kon nos por aportá tambe pa mehorá e produkto di aviashon en general. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 5. Seguridad ta un tema cu despues di e sucedidonan rond di 9-11 a bay mas halto ainda riba lista di prioridad den aviacion. Aeropuertonan for di rond mundo ta dedicando mas tempo, mas training y mas placa den prevencion pasobra ta tuma solamente un desaster pa caba cu e imagen di un aeropuerto.